wen kita orang pak sudah menteri panggi tip pak Erwin di lala bandung balang ya ketika sejak ke pemerintah keba ni kerja menteri sing long shock dari kendit ya ke kepelajaran kumpul orang di nong komen semua di social media kini kesian apa di pak dah kendai kini arut gila pendam no ya ketika ya ketika jing jiet jongi bakin lek bandikran ketika jing ejek benrew kepala rong hati nengkong shop which petang tiga ke bang ko ban ong ka ba ko ni sejak ke ban ta hang ni ngapai nyewan limba sur ki ko fer be fer limba di NGOs limba ki political party fer kaitu ko wen ngapai ki kubur dan ni kubur ba katong ba mat doi kalong bangin yo chibi sekasi din dai beri katai ke ba penlong ye pi nga bangin jadi suka beri tu dia ye ke bangin na lem chi sing la ya karai edau campaign ke deka ke campaign ka boong bang nila jemdau snap belada mentang impet edau tingin mak benar hak kuat bangilik ni campaign nila dei nila ko ye kini kinoilam keberan ke MDA ke sondar belada dan dari mentang asal penong ni hapan yarok lada ki bakanong rin joki kalong inai away part sur jong jong di original party ngilai mencuang ngila ong ngalele ngajukran di kentin ba ngiyo tak senja manusia ki balong ki disability seni ki anak pina rei ngenam la pada kam daya rok mentang ba bantido mo ki badan manusia tu government kijong ubah merpa kijong rumboy kijong patut tertermo di badan government manusia kerem ta apa tuan hai ngini apan kubur le ne pan tapati dia tak jinglong kalau keperkat mai jong di kumbang halong mata kasing sedang ya ka warning of refugees kan di nalo jong ta ki sedang sekwe pat program ngang suka pan jamir jumut dan ne pan yakran lah ni ada kalong ngiyok semua bagi kita pakai 7 of this month kadai day kadai kasi ya keba kinsa shim itu kan swearing serveri lain kita jadi pump smile de haswa jong ni nutre hot shibet ngilas nginya hangit pijis kijong kini ki anwat mencuang ngadang ikran bad way orang bang pokok bible ya semua don kursurong aurea tangwe re hapo sit ni dan kursurong aurea angut di kebang ko banong ni pai aki kindet ketai berada nilai untuk jingklang jong we kading akawe ke jaka di don kibla oing apa udon we kursurong aurea bal temu ban wan pai di ngang ong ba kacing wan pai jong u ling ba katien nging nom la ling ba ligi WhatsApp ngin nom la ban tang re kacing wan pai habesit pasai harkat media le singlaban ilaban pedang dem dai teke ke bang ko mo mudan ko spit ini kan panalol tanga snop ong banginya nginya ship no menta pan highlight ki sort of education in chip nang ko best e haswa jong neutre weni ki parang ilam la ai jumut ba ngilek hayi ngas ngo berdei ha rekat pat plakat o ngi mi kedo pat ki namang yo jikte po chief minister asam tal pendre iki usia mi menta biswa pendre iki oki pastor hotel nang ayure ngangam tep kereng layo itu ke input sebab lari sabar nanti jadi kita cuma becek akan neutre harkat partiam mana ndramudi dengan ombak hakini kiski shokan neutre lada upai ba upwa shisha ban yo chibune saukasi ngire bandan kataka dharma lani ka jing shong klang ngor hak kerdop lan plawi jongki lada ngimi kedo iki ngin terus tolong bagi family members jongki semua ong sekong lane mei yong kun jongki lani yong kurem jongki ubah kecek benrew ni katang seliang kalau ini mentah kayak unity dan kami kini armut ban penyo ik majority ban lead dan ban jalan ni teka government kebetulan tinggi ladangi mencur ngini pihak tapi yang juga di artuli di MLA mo ban chong dharna ban ka juga pola rangi ngim la ngin chong adu nyu trek kata kita ye pen nasu budong haka kerdop jong ko huna house hashoban lek hata terus nyu trek ngini ban ya renti bagi dia shong show bakit entar maki sepo ni dia ban ya pat we ki ang apa kata long ke jingmut ni ba siapa ni no siapa ki ban
je ban sibut mai dan ni penting on kita kalau mencingai jimut na yang kajong alam itu we yang jimut hal itu chip lo dai su maga kon tham ini bertang we kajong dan ni kajong ni kum kalau mau dia we yo siap la rusi ila saya lama gini dia mulai minum mak bang dan ni berjalan sedar tadi sudah sekali kita ni